الحمد لله. الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, celui avec qui nous cherche aide, avek limem nou demann pardon, avek limem nou cherche guidance. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou cherche protection avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kamarad, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Selwi ki sertennman finn transmet le mesaz, finn konsey sa ummat la de bann meyer konsey, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, ayat nimero 70 e 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, le respe ki nou dwa li, nou kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. E Allah subhanahu wa ta'ala, li kontign atraver sa Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki bon, bann parol ki vre, bann parol ki zis, يصلح لكم أعمالكم, par lefe de bann bon parol, Allah subhanahu wa ta'ala promet nou de bienfe. Premie ladan, li pou fer nou bann amal, nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem bienfe, kan nou koz bann bon parol, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone atraver sa Quran la, ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala terminn sa verse Quran la par dir, ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer hadith, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, dan so liv, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav finn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou dan hadith la, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة. E tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye, exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة. E tou bid'a, tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dalalat. وكل ضلالة في النار. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam terminn sa hadith la par dir, tou dalalat, tou legarman, li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan Sourah 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, alhamdulillah, nou a kelke zour du mwa beni de Ramadan. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala gard nou tou e nou lafami an vi ziska sa mwa Ramadan la termine, afin ki nou kapav benefisie maximum de tou so bann bienfe, inshallah. Donk, mwa Ramadan, malerezman, la ou trouv boukou bann soursouri, bann tang pou sorti depi dan trou pou vini la. Kone soursouri, sorti dan aswar, fode soley fini kouse. Parey kouma ena bann bizilman pou sorti dan trou pou vini pou Ramadan la. Apel zot bann Ramadan Muslim. Apel zot bann Ramadan Muslim. Koumsa mem, ou kone, sak zanimo ena enn peryod li sorti la. Insan so peryod li sorti la, Ramadan. La, aster li pou santi li mizilman, aster li pou kone kot sime, kot ladres masjid ete, la ti al an ibernasion, la so ibernasion pou kase, li pou vini la. Alor, sa mousalman dozordwi, li konstitie aktielman dan nou popilasion dozordwi, 90 % ou plis, pa mwins. 90 % ou plis dimoun ki dan Ramadan selman ki li konn masjid. Dan Ramadan selman ki li konn Allah, dan Ramadan selman ki li konn lir enn tipe Koran, ou fer enn tipe salat anplis, sunnat, nafil, tarawi, et cetera. Apre Ramadan, li rerant an ibernasion, li repran konze avek Allah, savedir li nepli mizilman li. Alor sa, se nou 90 % de nou popilasion mizilmann koumsa. E nou expect ki nou din pou fer progre. Nou din pa pou fer progre zame. Pa koumsa. Pa avek se zanr de mantalite. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fek pas enn evennman, Al-Isra wal Mi'raj. Sel lalwa dan Islam ki pa'nn gagn lor later sa. Sel lalwa dan Islam ki pa'nn gagn lor later sa. Allah ti kapav revel sink fwa salat lor nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn fer. Li'nn amenn li, pran li depi Baytul Haram, Makka, pou vinn ver Baytul Muqaddas, Haram Baytul Muqaddas, dan enn lanwit, e anmemtan pran Bouraq, inn amenn li dan lesiel. Inn travers set lesiel. Lor sak lesiel, inn rankont bann profet. Inn ariv lao, inn travers Sidratul Muntaha, li'nn koz avek Allah deryer enn vwal. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn li 50 salat an kado. Me kan li pe redesann, Mousa alayhi salam, alhamdulillah, inn resi konvink li, inn resi konvink li, ale al dimann to Rab. Diminie pa pou kapav. Mo'nn fini gagn zafer avek Banou Israil, mwa. Pa pou kapav 50 salat. Gran mersi Allah. Enn gran mersi a nou Profet Muhammad, a nou Profet Mousa alayhi salam. Kone si ti ena 50 salat la, be fini rant Madras, swa kreol, swa indou la. Ki ti pou kapav? Sink pa pe kapav. Sink nou pe rann patant, be 50 ki ti pou arive? Me mem sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan nou, dan ale vini, ale vini, inn fer li vinn sink. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe pas ar Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, rightly, zisteman, li'nn dir li, to pep pa pou kapav sink la isi. Li dir, non, mo gagn onte. Haya finn anvayir li, laont finn anvayir li. Otan fwa ki li'nn ale vini avek Allah, li dir, non, mo gagn onte pou al dimande. Lerla Allah subhanahu wa ta'ala fer li kone, sink la si to oummat fer, nou donn li rekonpans 50 salat. Sa, bienfe de nou Rab, zenerozite d'Allah subhanahu wa ta'ala. La isi sa sink la nou marday Allah. La isi dan sa sink la nou marday Allah subhanahu wa ta'ala. Enn mwa Ramadan pe vini. Enn mwa Ramadan pe vini. Ramadan, touletan, li enn turning point dan lavi enn mizilman. Enn mizilman, kan Ramadan pe vini, li pratikan, li pa pratikan, li bizin get deryer dan so lavi. Get par deryer, be ki mo'nn fer la, sa lane ki lane la la? Depi dernie kout mo'nn dan Ramadan ziska sa Ramadan la, ki mo'nn fer? Eski mo pou sanze? Eski mo lavi pou sanze? Mo pou get mo bann mankman, mo bann febles, mo bann pese dan lekel mo pe indwir toutolang lane? Eski mo pran desizion pou sanze? Parski mo tiatia inn fini mor, mo papa inn fini mor, mo kouzin inn fini mor. Mwa, pou mo mor pa lwin. Parski nou tou pou mor. Kullu nafsin dhaiqatul maut. Tou seki gagn lavi bizin mor. Li zenn, li vie, ki ler, ki zour, pa kone, me selman pou mor, li bizin mor. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Koran, "Wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada." Pena okenn nafs ki kone ki pou ariv li taler, taler la enn ti moman. Kapav ou sot la osi, me la enn loto balie ou la, kabarestan. Kapav tanto, kriz kardiak. Kapav dan travay, mor. Anytime, nou kapav mor. Zis Allah subhanahu wa ta'ala ki kone kan, ki ler, ki zour nou pou mor. Me si omwin dan ou leker ou fer lintansion pou sanze, omwin dan ou leker ou kone, ou rekonet, nou fer erer, nou ena mankman dan nou, o Allah, pardonn nou. Lerla mwa Ramadan la pou ena enn lefe, inshallah, lor nou, lor nou fami. Komie tan nou pou viv dan ghaflat, dan neglizans? Komie tan nou pou tourn ledo avek Allah subhanahu wa taala? Komie tan sa zwe la nou pou zwe avek Allah? Mazine dan Koran, Allah pe dir zour Yawmul Qiyama. Allah pou dir, nou pou relev li aveg. Nou pou relev sa insan la aveg, a'ma. E ou kone insan, avek Allah isi, li al diskite. Allah isi pa sape, li manz ar Allah li. Sa ras ki apel, sa bebet lor de lapat ki apel insan la. Li al dir Allah, "Lima hashartani a'ma?" O Allah, be kifer to'nn lev mwa aveg? "Wa kuntu basira", mo ti trouv kler dan dunya mwa. Allah pou reponn, "Kadhalika atatka ayatuna." Koumsa mem nou bann ayat vinn kot twa. "Wa kadhalika tunsa." To'nn zwe mor, to'nn zwe bliye. Koumsa mem nou rapel ti vinn ver twa. Toulezour azann pe pil dan to zorey sink fwa. To tande? To trouve? To leker konpran? Ouswa to zwe mor? Komie mousalman enn an ki pase li zwe mor? Komie mousalman? Kone zordi bann frer, si Allah lev nou la, bab galoupe, pa kone kot pou galoupe. Si Allah subhanahu wa taala lev nou la, tir nou depi sa dunya la, galoupe, pa pou kone kot pou galoupe. O fon de nou, nou kone nou koupab vizavi Allah subhanahu wa taala. Nou kone nou les febles dan nou iman. Nou kone nou pe les ale. Mwa Ramadan, Allah anprizonn bann gro shaytan. Allah oule dibien pou nou. Allah oule donn nou lemond. Kifer Allah anprizonn bann gro shaytan zet dan lamer? Kifer? Pou permet nou pran sa bann desizion la. Pena gro linflians shaytan, satanik lor nou. Nou kapav sey fer enn zes, esey pran desizion pou sanze par lord Allah subhanahu wa taala. Avek so led, nou kapav eseye sanze, inshallah. Me zordi kan nou gete bann frer, get seki pe ariv nou, nou ummat. Si mo dir ou mo zis fer enn analiz lor namaz Fajar, be kit kot 90%, 97% ummat pa pe fer namaz. Si zis mo pran Fajar, kitfwa la enn masjid sa grande la, kitfwa enn saf, kitfwa mo pe dir, mo pa kone, kitfwa enn saf pa gagn pou Fajar. E dan tou masjid, tansion ou krwar zis kot ou, dan tou masjid li koumsa. Ki mo pe fer? Mo pe ronfle, mo pe koup dibwa. Mo kapav blam bann zenn pa'nn vini, me paran la pe ronfle, pe koup dibwa. Mo kapav blam zanfan la? Bann ki pou sarye flanbo Lislam, mo pe les zot dormi, les li. Les li, li'nn bien aprann ziska tar. Ti pe travay, li ti pe fer proze lor computer, li ti travay lor internet, lor bann sit zanfan mizer aswar. Pa pou kapav lev li gramatin. Li etidian, Allah pou konpran. Ah, mo rod fer Allah konpran mwa. Gro gro sertifika, gro gro degre, masters, ou pou amenn dan kabar. Kan Munkar Nakir pou kestionn ou, hein, chek enn kou mo sertifika, bos. Mwa dokter, mwa, mwa inzenier. Si ou pa gagn larz per klak laba, ou a gete. Zordi, zordi, nou fout Allah. Allah inform nou, to ena pou retourn ver mwa, e insan. Allah subhanahu wa taala dir, to ena to devwar vizavi mwa, insan. Parey kouma mo isi, mwa to Rab, mo ena mo devwar anver twa. Mo donn twa manze, bwar. Mo donn twa enn bon plas pou reste. Mo donn twa lasante. Mo donn twa lakaz, mo donn twa tou. Enn bon pei pou to viv. An konparezon avek bann pei kouma Birmani, kouma Lenn, kouma Bangladesh, kouma Palestinn, kouma Lasiri, kout bal, kout bom, viol ou tifi divan ou, viol ou ser divan ou, viol ou madam divan ou, viol ou mama divan ou. Sa ki ou le? Kan nou pou pran kont Allah subhanahu wa taala? Premie kestion ki pou poze Yawmul Qiyama. Premie kestion pou poze Yawmul Qiyama. Lor lamem ou kone la kot ou pou ale la. Ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, premie Premie kestion dan tribinal Allah, zour Yawmul Qiyama, Yawmul Hisab, zour rann kont, ki pou poz twa sa premie kestion la, as-sala. Li konsern sa sink fwa salat la. Sa sink fwa namaz fard. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si to pas ladan, dan sa sink faraz la, si to pas ladan, to pas partou. Si to fel ladan, to fel partou. Mem avek to hajj, mem avek to zakat, mem avek tou aksion ki to kapav inn fer, premie kolonn, samem ki pou soutenir twa, pou amenn twa dan Jannah, inshallah. Sa kolonn la apel salat. Si pena sa kolonn la, kwa ki to kapav inn koul dal, mem 10 000 pie kare dal to'nn koule, li pou sede li. To pou al dan lanfer. Nou mizilman, komie traka nou pe gagn pou nou? Komie traka nou pe gagn pou nou madam? Komie traka nou pe gagn pou nou zanfan? Nou dir nou kontan nou zanfan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, meyer kado ki ou kapav donn nou zanfan, se ledikasion din. Meyer kado ki ou kapav donn ou zanfan, se ledikasion din. Sa li pou amenn dan kabar. Bann frer ek bann ser, nou pa pe konsider sa laspe la. Lor 120em zour dan vant nou mama, Allah subhanahu wa taala, nou ankor, nou sorti dan pozision noutfa, sperm melanze, answit nou vinn alaqa, enn kayo disan inverse ki finn akrose dan vant mama, answit nou vinn mudgha, koumadir enn ti bebet los ki gagn mark ledan lor la, koumadir enn ti bout tsingam mase. E sa si ki ou gete anba mikroskop sa, hein? Trwa faz ki nou traverse, 40, 40, 40 zour. 120 zour antou, lor 120 zour, Allah insifle, avoy enn anz pou insifle lavi ladan. Kan li met lavi ladan, kan li met rouh ladan, anmemtan li met kat kiksoz. Anmemtan li met kat kiksoz. Ekrir kat kiksoz pou sa rouh la. Fini marke, fini mark so lamor. Anmemtan donn ou lavi, anmemtan ou fini gagn nouvel ou lamor, ou dat expirasion fini marke. Ou pa ankor gagn ni latet, ni lipie, ni form. Bizin get ou anba mikroskop la pou trouv ou. Ni lezo, ni lapo, nanye pena, fini mark ou lamor. Ki ou pe dada lor later la. Komie bann gran, bann pli for, pli ris, pli bon ki ou pe dormi dan kabaristan la. Ou pa lwin la, ou mars de pa, ou al zwenn kabaristan pay la. Toulezour kan nou rant dan pay, nou pas divan kabaristan. Nou fer salam bann ki dan kabar. Assalamu alaykum ya ahlal kubar. Yaghfirullahu lana wa lakum. Nou dir bann Allah pou ena pitie lor nou e lor zot. Be dime nou tou. Dime nou isi pou al servi labwet pou leve laba dan kabar. Dime nou tou. Swalat to pa pou kone. Kan ou dir bann dimoun, to konn Muhammad? Li dir, wi, mo konn Muhammad. Li dir, to konn sala? Li dir, wi, mo konn sala. Li dir, mwa enn tigit. Li dir, be Muhammad Salah, li zwe dan Liverpool. La hawla wa la quwwata illa billah. Ah, Muhammad Salah to kone. Muhammad ki dir twa fer swalat to pa kone? Subhanallah. E lor la li fier, li met Standard Bank. Li met Standard Bank, Standard Chartered, li marse, li fans de Liverpool. Ou pran labank ki haram dan Lislam, ou pe fer so piblisite, ouswa Red Devil, demon rouz, ou fer so piblisite. Parfwa ou met sa, ou fer swalat tou. Subhanallah. Ki kalite degringole sa din la pe degringole, bann frer? Pena zour, pena ler. Ou tann tel madam, tel misie, tel zenn, swa li dan prostitision, swa li dan brakaz, swa li dan ladrog, lapoud, brown, sintetik, piercing, tatwaz, diskotek, kazino, lekours, al dan Stad Mars ou gete, si mo pe koz ou manti. Lamazorite laskar ki laba. Azordi, bann frer, Allah inn gard nou lavi ziska sa mwa beni de Ramadan la. Nou pa lwin pou koste avek li la. Ki mo'nn prevwar pou fer dan Ramadan? Maryaz, 2 an avan mo koumans organize. Mo al bouk lasal, bouk bandari, bouk bef, parski tansion so laviann dir, rod enn bef ki so laviann pa dir. Al rod bon zafran. Al rod dekorater pou lasal. Tou, mo bouk. Ninport ki zafer dan mo lavi, mo ena enn vwayaz, mo plan, mo fer sa, mo bizin fer sa, pou kout mwa tan, mo pou res tel plas, mo plan. Zis Ramadan ki mo pa gagn traka pou plan. Exsepte ki mo kadi, kan mo al sipermarse, li double size, mo kadi. Kot mo abitie pran pou tan, e sa kou la, bizin pran pou de fwa plis. E pourtan, inkrwayableman, pa gagn konpran kot tou sa manze la rantre, parski dan Ramadan, normalman, enn mwa pa manze, pa bwar sa. Me mousalman double manze ladan li. Mousalman double manze, ale pa fer nanye manze. Zordi, selman mazine, sa zenes la la, sa zanfan ki Allah inn met anba to responsabilite la la, sa zenn la, to ena pou trenn li pou li sarye pavion Lislam la. Parey kouma to papa, to mama inn donn twa ledikasion islamik, madrasa ti donn twa enn tipe ledikasion islamik, to responsabilite. To pa kapav nek fer zanfan, to met lor later. To pa kapav fer zanfan, mo dir li al fer namaz, li get so zafer li. Non, pa sa, sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis, sak om, li le berze de so troupo. Komie nou responsabilite, nou pa pou tir nou lipie dan tribinal Allah. Sirtou nou bann zom, nou pa pou tir nou lipie dan tribinal Allah, osi lontan ki nou pa'nn reponn pou tou seki anba nou responsabilite. Ou bizin lev li pou li gard roza la. Ki li pou dir ou, so vant fer mal, so latet fer mal, so lizie fer mal, li gagn migrenn, li gagn lasid, li gagn sa, tou gagne sa. Garde. Parski si ou pa'nn trenn sa zanfan la pou gard roza, pa ki al imigran li pou gard roza. Al dan Port Louis, al gete komie dan Ramadan la. Gro gro laskar pe manze, gro gro burger, lamwatie burger enn sel kou li pe manze. Pa gagn onte nanye. Al get dan Ebene, komie mousalman pe manze dan mwa Ramadan? Lontan ti kasiet, kan dimoun enn malad, li kasiet, li gagn onte pou manze divan dimoun. Aster haya inn foul kan. Lisien inn aval li, inn mor anpwazone. Laont inn fini mor. Pena laont. Tifi avek hijab, jilbab dan Ebene, pe tris sigaret koumsa, pe bwar, pe fime. Pe mazi garson. Ale, ou amenn, anvoy ou garson, tifi liniversite. Al chek enn kou ki pase laba, Bollywood sot segon. Ou ena enn amanat ki apel ou zanfan. Si ou pa form sa zanfan la, si ou mem ou pa lev ou kadav ou vini, pa dir piti la al namaz. Ou avek ou sort Tarzan dan lakaz. Li pou al namaz li. Be li a vinn lerwa lakwaze. Li a vinn lerwa sintetik. Parski to'nn demisione de to responsabilite. Lev li gramatin, lev twa mem gramatin. Enn mwa Ramadan la, napa les sa traverse. Tansion dan sa lane ki pe vini la la, to pe ale lor zepol. To pa'nn anvi fer swalat, Allah pou fer fer swalat lor twa. Pou fer namaz janaza lor twa, pou anter twa, met dan kabar. Dan kabar, komie dan dao to pou dan dao? Komie loto to pou amene? Komie milion to pou amene dan kabar? Komie later to pou amene dan kabar? Ni to fam, ni to zanfan pa pou vinn ar twa dan kabar. Otan kontan twa ki kapav kontan twa. Otan irle, plore, zet lekor. Nek dir korek to kontan li, nou met twa ansam, nou anter twa. Korek, dakor? Non, anter li, vit ankor. Twa pou imazinn twa kan ki vites to pou ale. Kouma to'nn mor. Subhanallah. Sa nou realite. Sa nou realite. Nou pe viv lor later Allah. Pa bliye li. Tou seki lor sa later la, pou li. Sa lasante mo pe zwir la, pou li. Sa trankilite dan mo pei ki mo pe zwir la, li. Pena siklonn, pena sounami, gro siklonn, sounami ki'nn pas lor nou. Pena volkan ki'nn rant an eripsion, pena tranblemandeter. An depi ki'nn avoy nou enn ti signal, hein? Nou'nn fek gagn enn ti signal tranblemandeter, se tou derniereman la. Tansion, ou pe krwar ou pei alabri, hein? Ler e zour ki Allah deside, kan sa katastrof la pou tom lor nou, galoupe pa kone kot pou galoupe. Pran kont, komie pa reste ziska kabar, mo ena ziska lem pou ale la. Samem mo destinasion la. Samem mo destinasion, bann frer ek bann ser. An Anas radiallahu anh, depi Anas radiallahu anh, an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam, depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, yatba'ul mayyita thalatha, trwa kiksoz akonpagn enn mayat. Aster ou pa kone ki ou pou amenn dan kabar la. Get hadis la ki dir. Trwa kiksoz akonpagn enn mayat. Ahluhu, so fami. Wa maluhu, so rises, so loto, so bisiklet, so motosiklet, tou vini la. وعمله, ek so bann aksion, bon e move aksion ki li finn fer. فيرجع اثنان, de ladan retourne. ويبقى واحد, enn sel ladan reste. يرجع, retourne so fami, أهله وماله, e so rises retourne. ويبقى, reste avek li, sel kiksoz ki li pou amenn dan so kabar, عمله, so amal. Kone ka poz ou dan kabar. Ka dernie pa kit kabaristan. Ka dernie pa kit kabaristan. Munkar Nakir vini, met ou asize. من ربك؟ Kisannla ti to Rab? Kisannla to ti adore? ما دينك؟ Ki din? Ki to din? Ler namaz ki to ti pe fer? La ki pou al kone ki din to'nn viv la. Ki din to'nn viv? Ler namaz Magrib ki to ti pe fer? Get Kakoul? Get Toulsi? Ou ninport ki epizod dan ler Magrib ki bannla met expreseman zis pou to amenn enn poudja dan to lakaz? Ki to ti pe fer dan ler Magrib, Esha? An, to ti pe get Liverpool, Manchester, Barcelone, Real Madrid? Sa ti to Rab, sa ti to din? Twa reponn, mo din ti Mohammad Salah. Mo din, mo ti pe fer mo seve grinp dan ler, defie gravite, fer li vinn koumadir Stati Laliberte. Sa mo din ti ete. Tatwaz, piercing, sa mo din ti ete. Fer design dan seve, fer design dan labarb, sa ki mo din ti ete. Tansion to krwar to pou dir din al-Islam si to pa'nn viv Islam. Tansion to pou krwar to pou dir to Rab ti Allah. Ena met enn ti liv tou, enn amalnama, met sa dan so kafann, li pou kapav nek ouver reponn kestion. Ti krwar ki pe al dan libreri la, pe al dan interview? Subhanallah. Non, pe zwe, pe reve lizour, kas ou somey. Nou pe al zwenn kabar la. Sa Ramadan la enn lokazion pou nou sanze par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Sa Ramadan la, fer li vinn enn cornerstone dan ou lavi. Pa kapav mo zanfan pa pe vinn namaz. Pa kapav mo madam pa pe vinn namaz. Pa kapav enn Ramadan pou pase la, enn qari vini, enn etranze. Preske dan tou masjid, aster pe fer sa zefor la. Mem li kout ser, pe met enn qari lir, ou pou tann li taler dan Jouma la. Zis pou anbelir sa, pou fer ou kontan Koran, pou fer ou gagn lamour pou Koran. شهر رمضان شهر القرآن. Mwa Ramadan se mwa Koran. Enn mwa kot nou kapav aprann kontan Koran. Devlop nou lamour pou Allah. Pran kont nou axirat. Enn an nou neglizan, nou dan gaflat. أقول قولي هذا. Sa nou mesaz de premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot, ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه. Osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li pardoner boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Alor, kone, mwa Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, dan Soura Baqara, ayat nimero 183, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, كتب عليكم الصيام, nou finn preskrir siyam lor zot, كما كتب على الذين من قبلكم, parey kouma nou ti preskrir li lor bann ki avan zot, لعلكم تتقون, afin ki zot gagn taqwa. Alor get bien le verb ki finn servi. Nou finn preskrir. Kot nou gagn preskripsion? Kan nou al kot dokter, li donn nou enn preskripsion. Kifer nou bizin enn preskripsion? Savedir ki ena bann maladi ki'nn gagn nou. Nou, insan, nou bon la, nou an bonn sante, ki maladi? Maladi dunya. Maladi ghaflat, neglizans. Maladi dezobeisans Allah. Boukou bann maladi ki nou, nou pa konn li, nou pa interpret li kom maladi. Boukou bann malad, bann febles, bann mankman dan nou, ki Allah li, li kone, Allah li'nn kre nou, li konn nou. Alor, sa mwa Ramadan la, fer nou intansifie lor ibada, intansifie dan enn leta febles. Allah anlev nou lafors dan enn sertenn fason. Pa manze, pa bwar, ou feb, latet vire, vant fer mal, vant grogne, gagn migrenn, gagn lasid. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala oule nou gard roza. Parski roza, se enn mwayin pou fer nou konn lamizer. Mem nou ena manze, pa manze. Mem frizider ranpli avek enn tonn kiksoz, pa pou gagn drwa manze. Swa gramatin to manze, swa aswar to manze. Me lazourne, depi leve soley ziska kouse soley, to pa manze. La mo kapav kone ki enn pov resanti. La mo pou tir mo zakat, bann ki ena zakat pou tire. La mo pou pran kont mo dinn, sink fwa salat, mo pou leve mem sehri. Ok, mo vinn fer fajar, zohar, asar, magrib, esha, korek, mo pe fer. Apre esha, tarawi. Avan e apre bann salat fard, ena bann sunna muakkada, ena bann sunna ghair muakkada, ki amenn boukou bienfe. 12 sunna muakkada, si nou etablir, Allah subhanahu wa ta'ala ranz enn lakaz pou nou dan paradi. Dapre hadis ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou. 12 rakat, Allah ranz enn lakaz pou ou dan paradi. Komie nou pou reisi pran depi sa mwa Ramadan la? Komie nou pou reisi konpran pou dir bann Allah dwa pou ed nou pou tir sa bann maladi ki ena dan nou la? Pou ed nou vinn enn bon mizilman, pou ed nou vinn enn mizilman ki li kontan, ki li apresie. Komie parmi nou pe gagn traka axirat toulezour? Komie nou pe gagn sa traka? Me ki pou al reponn dan kabar? Kan pou relev mwa zour Yawmul Qiyama, ki mo pou al reponn? Bann frer, li efreyan sa kiksoz la. Ou kone la ou pa pe trouv li efreyan. Nek fer enn lexperyans. Dir mwa vinn kot ou. Mo fer enn kafann, mo met ou ladan. Dir mwa vinn kot ou, mo met ou enn kafann. Nek 1 er tan res ladan. Ouswa al dan kabaristan, si ou gagn letan. Al alonz ou dan enn kabar, enn ta kabar fini fouye, pe atann ou vini la. Ale al alonz ou 1 er tan, ferm ou lizie. Atann 1 er tan, fer vadir ou'nn mor ou dan kabar. Bann kabar sede, bann dimoun ki zot fami inn mor, pa alev lor kabar la. Later fini sede, fini koule. Kan so fami pou vini pou met inpe later pou reranpli kabar la, pa vinn zame. Bann asosiasion, nou bizin al pran lekip, fer lekip ale pou al ranpli kabar, parski fami dimoun la pa vini. Me si ou fer sa avek ou mama, ou papa, ou nana, ou nani, ou dada, ou dadi, ou bann gran dimoun, ou bann tchatcha, ou bann konesans, si ou pa gagn traka pou al laba, kan ou mor, kisannla ki pou gagn traka pou ou? Bann frer, nou ena pou mor. Randevou la, li pa lwin. Ramadan pe koste, nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki fer nou zwenn avek sa mwa beni de Ramadan. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, donn nou tou kouraz. Mwa, koumanse pe dir. Mo dimann Allah dwa pou nou, pou nou tou, ki Allah donn nou kouraz sanze. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kouraz pou kas bann move labitid ki nou finn pran. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kouraz pou sanz bann mankman ki ena dan nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kouraz pou retir bann dezobeisans Allah dan lekel nou pe rantre toulezour. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa donn nou kouraz pou aprann so dinn kouma bizin, pou viv so dinn kouma bizin e pou viv li dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, parski san li nou pa nanye, bann frer. Avek Allah nou kapav fer boukou kiksoz. San Allah nanye nou pa kapav fer. Allah subhanahu wa ta'ala kapav ed nou. Fodre ki nou fer enn pa. Fodre ki nou fer enn pa pou vinn ver Allah. Hadis al dir Allah fer 10 pa. Allah toulezour, 365 zour lor 365, toule nwit, Allah desann lor premie lesiel, li kit so setiem lesiel, so tronn, lao setiem lesiel, li vinn lor premie lesiel. Eski Allah pa tann nou lao setiem lesiel? Allah tann nou. Allah dir dan soura Qaf, soura 50, ayat nimero 16, "ولقد خلقنا الإنسان." Se nou, Allah, ki finn kre insan. "ونعلم ما توسوس به نفسه." E nou kone ki so nafs pe soufle dan li. Pa seki li pe koze, pa seki li pe fer, ziska seki dan so lestoma. Zis andan so lestoma ki kone. Allah dir, mo kone ki so nafs pe soufle dan li. E Allah dir, "ونحن", e nou Allah, "أقرب", nou pli pre avek li, "من حبل الوريد", ki so lavenn likou, ki so lavenn zigiler. Allah pli pre avek mwa ki mo lavenn likou. Pa Allah pa la dan mo likou. Allah so kapasite, so zat, Allah li pli pre avek mwa. Pou konpran li, enn kamera la pe get mwa la, Lamerik kapav get mwa an direk la. Mo pe koz avek enn kamarad lor Skype an direk. Li kapav dan Lostrali, li kapav dan Kanada, li kapav dan Lasiri, dan Lasiberi, dan Lasinn. An plas, fraksion segonn li pe trouv mwa. Si sa, dan tigit kapasite ki Allah inn donn insan, sa, dan tigit kapasite ki Allah inn donn insan, konpare ar losean konesans Allah. Allah pe kontrol mwa nwit e zour. Allah, li sorti setiem lesiel. Lesiel la mem nou pa ankor kone. Premie lesiel la mem nou pa ankor kone kot koumanse, kot fini. Allah travers set lesiel pou vinn zwenn mwa, toulezour. Mwa, depi mo lili ziska mo mousalla ki dan mo lasam, mo pa kapav. Tro bel distans sa bay. Depi mo lili ziska mo mousalla dan mo lasam, bel distans sa bay. Zame mo'nn resi gagn letan zwenn Allah. Li, li travers set lesiel pou vinn ar mwa. Mo pa gagn sa letan la, mwa. E letan li vini la, hadis Bukhari, Sahih, hadis Muslim pe dir, li dir, kisannla, kisannla pe dimann mwa, mo donn li. Kisannla pe dimann mwa pardon, mo pardonn li. Kisannla pe dimann mwa enn kikonk faver, mo kapav akord li. E li res dir ziska ariv ler Fajr. Li res poz sa kestion la mem. Mwa, mo bizin mwa. Mo bizin mwa. Mwa enn eternel fakir divan Allah. Mo bizin kas, mo bizin lasante, mo bizin tel faver, mo bizin sa, mo bizin motosiklet, mo bizin dernie kri portab, mo bizin, mo gagn drwa dimande. Mo gagn drwa demann boukou milion, miliar, mo gagn drwa. A Allah pou donn mwa ouswa pa pou donn mwa. Me selman, eski mo fer lapenn pou al dimande? Non, bann frer. Nou pa anvi al zwenn avek Allah. Nou dir nou kontan Allah. Nou dir nou krwar dan Allah. Me selman, sa Ramadan la, inshallah, nou fer dwa ki nou al ver Allah subhanahu wa ta'ala. Nou fer dwa ki nou al ver Al-Quran, ki nou'nn delese, nou'nn anbrase, nou'nn met lor tablet, nou'nn anvlop dan latwal. Pe vinn maternite kankre la, maternite lezar, lor tablet. Me nou pa gagn letan lir li. Nou fer dwa ki sa mwa Ramadan la, inshallah, nou gagn letan pou lir li. Nou revinn ver sunanillah, le lwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, e nou viv sa bann lalwa la dapre tarika de nou Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou retir maximum benefis de sa mwa Ramadan la, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn so pardon dan sa mwa Ramadan la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li pe dir dan Quran, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون", ki nou pa mor, exsepte ki nou dan leta de parfe mizilman, de parfe soumision anver Allah subhanahu wa ta'ala, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou nou bann erer, nou bann mankman, nou bann febles, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fasilit nou sakarat lamor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn nou kont azab kabr, ki Allah subhanahu wa ta'ala li met nour dan nou kabar, li elarzi nou kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann vivan, pardonn nou bann gran dimoun, pardonn nou bann mor, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafa'a zour qiyama, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la pou aprann konsernan so din, reyni nou tou ansam avek nou lafami dan Jannatul Firdaus, inshallah al-aziz. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار. إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله، pans Allah سبحانه وتعالى boukou, يذكركم، e Allah سبحانه وتعالى li pou pans nou, وادعوه يستجب لكم، e demann Allah سبحانه وتعالى dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر، e le rapel d'Allah سبحانه وتعالى, se sa mem pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون، e Allah سبحانه وتعالى li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة، e nou dibout dan salat, nou remersie nou.